Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ waũngama mwendonĩ wa saa 1:30 kĩwĩoonĩ, mũsyaĩĩsya mwendwa wa kalivũ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa thanthatũ wa matukũ 19 ma mwei wa 8. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, ũla ũkũnengile maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda, na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana Wavinya Ndeti easya silanga wa Kaumbuthu nũkwĩĩwa kũu mwĩĩ wa mũndũũme ũmwe ũla ũnaaĩe vo ũiendeea kũmanthwa. Mũyumbe wa Mbooni Erastus Kivasu eweta ta vena mũisyo mũnene kwa amanyĩw'a ala meũthi kĩmanyĩsyonĩ kĩnene ĩtina wa fees kwambata mũno. Asyai kwendekaa kũvetangana amanyĩw'a na mĩtuo mĩthũku na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ĩvindanĩ yĩĩ me mĩsyĩnĩ. Na namba nene ya aũme nĩmo maendee kũnyamaaw'a nthĩnĩ wa kaũ wa kĩmĩvae kũya kauntinĩ ya Kitui. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũkwatĩanĩe kwĩsĩla nzĩa ya Facebook page yitũ nĩ Mũtongoi TV, yakwa nĩ Masi Kĩtaka. Twambĩĩe maũvoo maitũ kuma kauntinĩ ya Makueni, vala mũyumbe wa Mbooni Erastus Kivasu nĩwaweta kana vena mũisyo mũnene kwa syana ila syĩkwĩthĩwa iilika imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ kumana na ndĩvi ya fees wa imanyĩsyo nene kwongeleka mũno. Kũu aiweta kana yu no nginya nzama ya CDF ya bursary kwĩkala nthĩ ĩngĩ na kũsisya ũndũ ĩtonya kwongeleela bursary ila inenganawe kwa syana ila syĩ imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ. Nĩwendaa asyai na ene ianda kũkwatĩanĩa kavindanĩ kaa, o na ethĩwa nĩ kwĩkĩa harambee matonye kũĩkĩĩthya kana syana syoo ila syĩtĩtwe nthĩnĩ wa imanyĩsyo nene mwakanĩ ũũ nĩsyalika. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Caleb Kyalo. Nĩnanengane 10,000 kana 15 sya university. I'm wondering what exactly to do. Nĩ mũyumbe wa Mbooni Erastus Kivasu akĩelesya kana ũalyũku ũla ũneethĩiwe nthĩnĩ wa ndĩvi sya maelo ma imanyĩsyo sya ĩũlũ nũtuma onayo nzama ya CDF ya bursary ndĩsyoka kwĩkala nthĩ ĩngĩ na kũvanga ũndũ wa ũtetheesya amanyĩw'a kuma Mbooni ala manakwatie myanya ya kũtonyelela imanyĩsyo sya university. Nũndũ yu fees ũla ũkwendeka wambatĩte maita vakuvĩ ana ma ũndũ ũnaĩvawa na vau tene. Normal per year is about 180, 180,000. Normal, ĩla yĩ 28,000, ĩendie 180, na 180 nĩ asyai anini makũna kĩu. But nĩvoya Ngai anenge ũĩ nĩmanye ũndũ ngwĩka na syana ii, because we have to help in one way or the other. Tũyĩeka kana kaumĩte kĩsionĩ kavĩtĩte nesa katw'ĩke kaithi university nũndũ wa mbesa. Kivasu nĩwendaa asyai kũu mĩsyĩnĩ o vamwe na ene ianda kũkwatĩanĩa kavindanĩ kaa na kwĩka ũndũ vatonyeka kwĩvo kwĩkĩa mĩvothi na harambee nongi kwamba kũĩkĩĩthya kana namba ya amanyĩw'a ala manetw'e imanyĩsyo sya ĩũlũ nĩmalivoti, akĩathana kana nũkwĩkala nthĩ na nzama ya CDF kĩlĩonĩ kyake na kwĩkĩa mĩtalatala myeũ ya ũtetheesya amanyĩw'a kĩlĩo mbunge kya Mbooni. Kwoou I also call upon you people and the communities. Vala ve kana kokĩlile, either no harambee, either no community contributions, kana whatever, let us help kenda syana ii sitũ syũkĩle. I'll also help where I can help. Kivasu aneene ũu kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kũnenga timu syĩ kĩvathũkany'o sya mathaũ mĩthĩnzĩo, na ila inathaũkĩte nthĩnĩ wa tournament yĩ mwanya ya kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ mwaka mũthelu. Number one. Wow, 30,000. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Mbooni. Shika hii. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ĩtina wa maũvoo asu, twelekela kũya kauntinĩ ya Kitui, vala asyai nĩmendekaa kwa vanene kũkunĩkĩla amanyĩw'a ĩvindanĩ yĩĩ me mũvingonĩ wa masukulu na kũmavetana na mĩtuo mĩthũku ta ndawa sya kũmila katĩ wa mĩtuo ĩngĩ. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩwe Sylvester Munya wa ĩkundi ya Kenya Youth Organizations, ĩla yaendeesya walany'o wa kũkitana na mĩtuo mĩthũku katĩ wa amũika kauntinĩ ya Kitui, vala waweta asyai kũlekeleelya amanyĩw'a ĩvindanĩ yĩĩ masukulu mavingĩtwe nĩmatonya kũete mbanga nene ĩtonya kwĩthĩwa iyasya syana syoo mũno mũno matavikĩĩa kwĩthĩwa maikwata ndoto syoo sya ũnĩ. Livoti yake Onesmus Kyalo. Aineena na Mũtongoi TV mũsyĩnĩ wa Kitui ũla ũkwatĩte mwene kĩvĩla wa ikundi ya Kenya Youth Organization vaa kauntinĩ ya Kitui, Sylvester Mũnyai, nĩwamenda asyai kwĩthĩa me ngũnũ kavindanĩ kaa amanyĩw'a me mĩsyĩnĩ na kũmaveta na mĩtuo mĩthũku. Vala ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ũkwoneka mataũni, kĩndũ kĩla Mũnyao waweta kana asyai amwe nĩmalekeleelye amanyĩw'a na ve na vata wa kũmalũnga. Ĩvinda ĩno syana sivingĩte sukulu, nĩngwenda mekalĩkye syana syoo kwĩthĩa nĩmalika maũndũnĩ mathũku. O ĩla oyu twĩsĩ syana syavinga sukulu nĩsyĩthĩawa syĩkwatana na ikundi mayĩka maũndũ mathũku. Kwoou nĩngũkũlasya asyai maneene na syana wĩthĩe menethĩwa na mĩtuo mĩthũku nũndũ wa mĩtũkĩ nĩtwookĩte ũvingũa sukulu na nĩkwenda mesyoka sukulu wĩthĩe mena ndaĩa kũla kwĩ alimũ moo. Ĩngĩ nĩwaweta kana amanyĩw'a nĩmaĩle kũkonywa nthĩnĩ wa maũndũ ma motao ĩvindanĩ mavingĩte masukulu, kũtangĩĩa mwĩkalĩle woo na kũmavetana na itindo nthũku ila itonya kũmekĩa mũisyonĩ. Ũtanu ũno witũ twĩ naw'o wa mentorship ũkethĩa nĩ kũthuthya youth yonthe wĩthĩe menalika ndawanĩ sya ũlevya, wĩthĩe nĩmanenga asyai moo ndaĩa, nũndũ especially mĩvinda ĩno ve na asyai maingĩ, syana mbingĩ syĩthĩĩte kwĩthĩa syĩ na ndaĩa kũla kwĩ asyai. Kwoou nĩngwendaa kwosa mwanya ũno mooka makathuthw'a wĩthĩe mavaluo makekala na matonya mekala na asyai moo, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwathi nzĩa ĩmwe, kenda wĩthĩe asyai menethĩwa mena ĩvinda yũmũ mũno ĩla mekũea syana sitũ. Ĩla syana syoka kũu mũsyĩ maitavye nesa, wĩthĩe methĩwa na mĩtuo mĩseo, nũndũ asyai maingĩ matatie ũlekelya alimũ syana kũya sukulu, ũkĩthĩa monaa responsibility syonthe ta syĩthĩwa syĩ na alimũ. Ĩndĩ nĩngwenda kwosa mwanya ũũ wĩthĩe nĩtwaethĩwa twĩtetheanĩsya na alimũ ala me sukulu, wĩthĩe nĩtwataa syana sitũ tũithi asyai. Nũndũ twalekelya alimũ maitonya. Mwana eawa nĩ asyai, nĩ kenda etwaĩwa mwalimũ, mwalimũ enenge kana anyao discipline. Nake mũkwatanĩthya wa kĩkundi kĩĩ, Gabriel Mandela, nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa amũika, mathaũ na kĩthĩo kũkwata mbau agenda sya kĩkundi kĩĩ sya kũkita na ndawa sya kũmila katĩ wa amũika, no kana kũtetheesya amũika kwĩthĩa na ũnĩ mwaĩlu. Twĩkũlya county government ya Kitui kwĩsĩla ministry ya youth methĩa makwatane naitũ kũthũkũma na rika nĩ kana twende mbee na kwa kũthũkũma na ũũmwe. Kũlya moke vamwe kũtaa amũika, ala amũika maingĩ nĩmaĩthĩte ũnĩ woo ũyanangĩkĩa kũndũnĩ kũku. Kĩngĩ, kana ka kelĩtu nĩkethĩĩtwe kesĩwa mũno mavindanĩ aa, na yu twĩkũlya ona county government yĩthĩe yĩlikĩlĩla nthĩnĩ na ĩngĩ kũtetheesya ona kana ka kaũme kala kethĩĩtwe katiĩtwe mũno maũndũnĩ na maendeeonĩ. Ndĩlivoti Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nake ũla ũnaĩ mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Bahati, Kimani Ngunjiri, nĩwatũla mũtĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio wa ũneeni wake ĩũlũ wa ambassador wa nthĩ ya America vaa nthĩ ya Kenya, Meg Whitman. Ngunjiri easya kana ũneeni wa Raila nũtonya kũtũnga ĩtina maendeeo ma silikalĩ ya Kenya Kwanza, o tondũ Angelina Musee ũkũtũelesya. Ngunjiri nũkũweta kana ũneeni wa Raila kavindanĩ kala ũnaũtuvĩa ĩkomano ya Devolution kauntinĩ ya Uasin Gishu ta ũte mwaĩlu kwa kĩla ũkũweta kana nũtonya ũtũnga ĩtina mũvango wa silikalĩ ya Kenya Kwanza wa kũvuũkya ũkwati. Tuna uhusiano mzuri na Amerika sana. Wa pili, ile Raila Odinga pengine amesahau na anahitaji kujua, watoto wengi wetu wale wamesoma hapa, wale hawapati nafasi ya kazi hapa, wako Amerikani. Na wanaleta foreign currency, pesa nyingi. Kama hao si namba 2 kwa foreign currency, pengine namba 3 ama namba 2 kuleta pesa hapa na kusaidia wazazi yao kwa pesa za dawa, za mambo mengine, maumivu. Wanaleta pesa nyingi sana hapa kwetu kwa Kenya. Kwa hivyo, utterance ya Raila Odinga kuattack ambassador wa America, I think it was completely wrong. Ĩngĩ nũkũweta kana nzikaĩo sya Mũsumbĩ William Ruto sya kũtoesya ũneenany'a na ngalĩko ya ũlei, o vamwe na kwenda kũseũvw'a kwa ovisi wa mũtongoi wa ngalĩko ya ũlei nthĩnĩ wa silikalĩ yake, nũtonya ũlea kũsyaa matunda. Na pia ningeambia rais wetu, unajaribu sana kuleta Raila Odinga karibu, hata kumtengenezea mambo ya leader of opposition in the parliament. Let me tell you, with my age ile niko naye, you will not be able to change Raila from what he does every day. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana Raila Odinga nĩwaĩlĩte kwĩthĩwa aimanzana na ũiiti, ĩndĩ ti kũlikĩlĩĩla silikalĩ ya Kenya Kwanza kana maũndũ ma kĩũteti. I think he is sick, ugonjwa unaitwa sijui diaspora. I think he is sick. What we need to do ni kuhakikisha tusaidie Raila Odinga kumpeleka hospitali. I think he is sick. And we may not be dealing with somebody who is sick. Na itatusumbua kwa sababu unapigana na mtu ambaye si yeye mwenyewe, pengine ana mashida yake ambaye hajijui yeye mwenyewe. But from my assessment, I think there's a problem with him. Kwa sababu rais amejaribu sana Na nimkumbushe pia tulijaribu haya wakati ya Moi, nikiwa chairman ya KANU. We tried, tukamlete, akabomoa KANU, akakuja kwa Kibaki, akabomoa Kibaki, walipoungana tena, prime minister, pia akalete fujo, wakashikana na Uhuru, ikalete shida. I think what Kenyans are saying, hii mambo ya handshake hatutaki. Kavindanĩ kau, nĩwakathĩĩa vanene ĩtambya ya Mũsumbĩ William Ruto kwa kũlekya ilovia sya silikalĩ sya kaunti kwĩ tene, vala wamwenda avikĩĩe kwĩyova kavyũ ũkũlĩ na kũkitana na magavana ala makũtwaĩsya syĩko sya ũlũsani nthĩnĩ wa kaunti syoo. Alikuwa anasema zamani that Ruto hangeweza mambo ya kusema kusupport counties. Amevunja rekodi kwa kulipa pesa ambaye zilizalia kwa serikali ambaye ilikuweko, na hata yake akalipa in advance. Counties has money. Na nyinyi watu wa Mombasa msidanganywe na mtu yoyote that there's no money in the counties. They have been paid unbelievable money. Ile yote ilikuwa pending pesa wako nazo. Watengeneze barabara, wasaidie watu because the money is there. Waache kujishikilia kusema mambo ingine. Kila mtu abebe mzigo yake. Good. Imefika mwisho ya propaganda na uongo. We must accept talking the truth and the truth, let's remain the truth. And the other thing, I want to support the president. And this, the President Ruto, I'm telling you that what Kenyans are saying on the ground. Hawana shida kubwa sasa na kutoa kodi, wamekubali kutoa kodi. Lakini utusaidie hii pesa isivunjwe na mtu. That is the issue, what they are saying in the ground. Kwa sababu ulimesema kweli ulipewa upanga. Fyeka hii watu ambaye ni wezi. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee namo, ambunge nĩmathing'ĩlĩĩla kana o mĩtũkĩ nĩmethĩwa maithyũũka masoko manene ala me mũsyĩnĩ wa Ilovi, ta Kamũkũnji, soko wa Kĩkomba, Mũthurwa na River Road, kũkunĩkĩla ĩũlũ wa mathĩna ala maendee kũmekũmbĩla atandĩthya anini kumana na wingĩ wa atandĩthya ma nthĩ sya nza masokonĩ aa. Nzama ya mbunge ya ũtandĩthya ĩkomanĩte na ũtongoi wa atandĩthya anini masokonĩ aa nĩyaweta kana nĩ ũsengy'o kwona oyu aeni aingĩ ta Achaina, ũndũ ũla manengetwe ũthasyo kũsindana kĩ ũtandĩthya na atandĩthya anini vaa nthĩ ya Kenya. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka. Ngwatanĩo ya atandĩthya anini ĩvikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya maũndũ ma ũtandĩthya nĩyaĩthĩa ũthasyo mwingĩ ũla ũendee kũnengwa atandĩthya ma nthĩ sya nza, na ũla kwa vanene ũendee kũmavetanga atandĩthya anini ma vaa Kenya ivandanĩ, matukanĩ na masokonĩ moo kumana na ũsindani ũte na wĩananu. Aa nĩ amwe ma atandĩthya me mbee wa nzama ĩĩ ya mbunge. I've been there for so many years, so I know what has been happening in Kenya. I want to indicate to you that growing up, you would never come to Kenya and start investments. Anytime you came to Kenya, you had to join with a Kenyan to begin investments. The Indians who came when they were constructing the railway, they came and when they started to invest, when Jomo Kenyatta took over the reins of this country, he told them, "You have to partner with our local people." And that is how our local people started getting jobs in Asians factories, factories za Wahindi, duka za Wahindi, companies za Wahindi za insurances, because you had to partner. You protect us, Mister Chair. Protect us, and we are going to help you in all the mechanism that you need to protect us. Meweta atandĩthya ma nthĩ sya nza ta China methĩĩtwe maithoosya mĩio ĩte na lato kwa thooa mũnini, na kĩtuminĩ kĩĩ kwonzya viasala wĩ na ũtheu wa mĩio yĩ na lato ya atandĩthya aingĩ ma vaa Kenya, vamwe na soko ya syĩndũ mbingĩ ila iseũvĩaw'a vaa Kenya. Thĩna ũla wĩkũmbĩlĩte ũtandĩthya masokonĩ ma Kĩkomba, Kamũkũnji, River Road na angĩ kauta ikono syonthe sya mũsyĩ wa Ilovi. Kaũ ũla atandĩthya methĩĩtwe mayũkita me mwamba na mũyumbe wa Starehe Amos Maina Mwago. The poverty levels where now people have reached, we have to adjust with whatever they can afford, so that we remain competitive and we remain afloat in the business. The thing is that as we look into the laws to be able to curb the Chinese, you should know that our leaders are still bringing them here. They go to the meetings in America. They go to the meetings in Germany. They go to the meetings in China. They tell them Kenya is a good place to invest. These are investors and they should look like investors that have come. They should not come and look like Jua Kali people. Ati wako huko, wako ka small scale trader, no. That will not be fair for our people. And because we know we are the ones that do this, our laws, we can sit down and see where we can amend and where to tighten. The traders talked about the pipes, the water pipes that are manufactured here or imported that do not meet the KEBS standard. Yet the ones that are manufactured by our local traders that meet KEBS standards are then not considered. Then that begs the question that these institutions that are mandated by our Kenya government to protect the consumer, to protect the trader, to protect the manufacturer, and to protect all the players is not doing its job. And that actually, Chair, worries us as to if then they are not doing their mandate, who should? A nation that is serious about its future has to protect the middle class and its business people. Absolutely. Because even these Chinese you're talking at, we have agreements with them, loans with them. Why are they protecting their business people in our country and us, we're not protecting our people? We should learn from them, protect our people so that we can grow to be like them. Na yu o mĩtũkĩ nzama ĩĩ yĩthĩwa yĩitambũka masokonĩ aa, o ũndũ ũmwe na kũtwaĩĩsya syĩkalo na minista na anini make mũvĩanĩ wa ũtandĩthya, kũkunĩkĩla na kũsũanĩa kwa vamwe ũsũngĩo wa kũtwaa ũla silikalĩ yosete no kana kwĩtaa na atandĩthya anini va Kenya na mwĩana wa viasala syoo. The traders have a case. Thank you. They have a case. A foreigner should only be limited to either manufacturing. One area that you cannot deny them is that they can also be allowed to come in Kenya and invest. It is very correct and very true that, in fact, any sitting government, one, it swears in to protect the property and the people. And if you protect the property and the people, then you must also protect their businesses. If it will require to sit with the president of this country, discuss this matter, this committee will do so. Vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tũitiana na livoti ĩsu yake Benjamin Mwaka, eka tũsyokethye kũya kauntinĩ ya Kitui, vala naw'o ovisi wa kũtetea aki sya mwene nthĩ Kitui nĩwaweta kana namba nene ya aũme nĩmo maendee kũnyamaaw'a nthĩnĩ wa kaũ wa kĩ-mĩvaĩ, vala makũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩvindanĩ yĩĩ ĩnathanie kwaka kĩsese kya kwovosya ala meũkwata ũkũno wa kaũ wa kĩ-mĩvaĩ kwaka kĩsese kĩna nyũmba sya aũme, kwa kĩla maweta aũme aingĩ nĩmaendee na kũvika ovisinĩ ũsu na kũkũna livoti ya kũnyamaaw'a kwĩsĩla kaũ wa kĩ-mĩsyĩ. Avisaa mũnene na ũla nĩ Isaac Mutinda nĩwaweta kana iwango sya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ kauntinĩ ya Kitui nĩsiendee na kwĩkathĩĩa mũno. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo. Aineena na Mũtongoi TV ovisinĩ wake, avisaa kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Kitui Isaac Mutinda nĩwaweta kana namba nene ya aũme nĩendee na kũnyamaaw'a katĩ wa kaũ wa kĩ-mĩvaĩ, vala waweta kana vena vata wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwaka kĩsese kya kwovesya aũme ala makwata ũkũno wa kaũ wa kĩ-mĩvaĩ ĩvindanĩ ĩĩ ĩwetete kwaka kĩsese kĩu sivitalĩnĩ mũnene wa Ĩkutha ũla wĩ Kitui kya Ĩtheo. Nĩw'o silikalĩ ya Kitui ya Julius Malombe nĩ na mũvango mũseo wa kwaka rescue center Ĩkutha. O na kau twĩasya kyakwa Ĩkutha, o na vaa Central nĩ yakwa, nũndũ andũ monthe makomanĩa vaa Central. Twĩasya ĩkalaa ta ngwe, lakini twĩneenea kwaka rescue center twĩthĩaa twĩsisye syana na aka. Nĩtwĩtĩkĩle kana yu ve na vata wa ĩvanũe, vethĩwe ve kĩlungu kĩakĩwe kwondũ wa amwaitũ na syana, na kwondũ wa aũme, kana syana sya aũme, nũndũ andũ asu mayamba ũvulana vandũ vamwe. Na nĩmakwenda counseling monthe. Nũndũ waendee umĩlĩte na mĩtũkĩ na ingĩ yu. Nũndũ siw'o ũkethĩa ĩvaa Kitui. Oyu vethĩwa ve na ome mevu oyu, kana syana sya ome syĩvu na sya eĩtu. Mutinda aiweta kana syana sya aũme nĩsyo imwe siendee na kwĩsĩla ĩvinda yetu kumana na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ vaa kauntinĩ ya Kitui, vala wakũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kwovosya kana ka kĩvĩsĩ. Ũndũ ũũ ũkwĩtwa gender based violence ũkyambĩlĩlya twaneenea kũthĩnw'a kwa amwaitũ na syana, mũno sya eĩtu. Lakini ũndũ nĩwoosie sula ĩngĩ nzaũ oyu tũneena, nĩkwĩthĩa syana sya aũme na atumĩa nĩmeũthĩna. Oyu twĩ na makoani tũendee kũkwatĩanĩsya ma atumĩa mavow'e na ma kũomĩsya nĩ iveti na angĩ momĩw'a. O na wĩ o vo, Mutinda aimenda aũme ĩla makwata mathĩna ta aya kwĩyumĩlya na kũkũna livoti mateũkĩa, kwa kĩla waweta kana wia ĩla makwĩsĩla mathĩna ta aya nũtonya kũete mũisyo mũnene mĩsyĩnĩ kwoo. Kana ka kĩmwana nĩkaĩle ũkunĩkĩlwa mũno, nĩkwĩthĩwa kana ka kĩmwana nĩkendee kũa. Ikundi mbingĩ sya syana ila itosoma nĩ ivĩsĩ, nĩkwĩthĩwa syamina kũkĩla nĩsyũng'wa, nĩsyũya kĩndũ kĩkwĩtwa mũkũka, syĩkw'a kavakĩ kangĩ nĩwĩka kĩtwa katalĩkya, na imo na syĩndũ ta isu. Na nguruvu ĩla nene vyũ ĩkũlika syĩndũnĩ isu nĩ youth ĩĩ ya under school going age. Kwondũ nĩasya kana nĩvaĩle kwĩthwa na mũvango mũseo ũsũvĩa kana ka kĩvĩsĩ. Ka kelĩtu nĩkasũvĩĩkie, na mũno nĩkasũvĩe. Kwa hiyo katika sheria, kana ka kelĩtu akakiita, ve na mĩao yoneenea indecent act, na mĩao yoneenea attempted something. Kwondũ ũkĩthĩa sheria no yũkwatĩwe vaasa, ũtanavikĩwa nako keka maũndũ me mbee wa vau. Kũu kana ka kamwana nako nĩkalekye mũno, ũkethĩa ti kakunĩkĩle na ti katũngĩane ũndũ kwaĩlĩte. Na syana sya ivĩsĩ nĩsyendee kwaa na kũtũmĩka naĩ. Ĩngĩ Mutinda nĩwaweta kana ve na vata wa kwambĩĩsya koti sya kĩ-mĩsyĩ vala ene nthĩ matonya kũneenanĩsya ĩla kwaumĩla mathĩna ta aya na kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa mbee wa kũvikĩĩsya kĩwango kya kaũ. Eiweta kĩĩ kĩkatetheesya vanene kũola syĩko ta ithi na ila syendee na kwĩkinyĩa mũno vaa kauntinĩ ya Kitui. Na mbee wa andũ kũemana kũvikĩa kaũ, no ũseo ila koti sya tene sya asyai na andũ mekalaa nthĩ, andũ mekale nthĩ makĩminĩa mathĩna o kwaasa vate na kũvikĩa vandũ va kũkita. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtwa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Onesmus Kyalo ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo angĩ kauta. Ndũkathi vaasa. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanĩe na tiyambĩĩa ũthũkũma. Wĩse nĩwĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kũrungũnĩ ya kura, nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana wĩ ũtanu kwa mũsyĩ ũmwe kũya kauntinĩ ya Embu na ala manatethekie na syana inya ĩtina wa kũkwata ũtethyo kuma kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Embu. Athũkũmi aa ma kaunti kana athũkũmi ma kaunti ya Embu matongoew'e nĩwe Chief Officer mũveanĩ wa maũndũ makonetye mĩvaĩ Bansi wa Wawira nĩmathokeie mũsyĩ wa Mũngai ũla wĩ ũtũinĩ wa Kagumori, kana wĩ ũtũinĩ wa Kagumori mena mĩthĩnzĩo kĩvathũkany'o. Mũthiru. Nawe nĩwatũrera. Twĩna gĩkeno. Raundi ya kwanza kupata watoto, nilipata watoto wawili. Mmoja akapata complication, akapass. Nikaachwa na mmoja na ako grade 2. Saa hii in 2021 nilipata watoto wanne, wawili wanatembea, wawili wamelemewa kutembea. Ningeuliza watu wa well wishers wanisaidie kunisupport, ndo juu hii safari ya kulea hao watoto wanne imekuwa stress, juu sometimes hadi nakosanga chakula, fare kupeleka watoto therapy, hadi kuajiri msichana sometimes inakuanga stress juu lazima anahitaji pesa. Lakini kuna wale wawili ambao bado wako na shida kidogo ya kutembea, na tumejua ya kwamba wamefunguliwa mazoezi pale katika hospitali yetu ya level 5 pale Embu, na mimi kama chief officer wa medical services nitafuatilia hao watoto kikamilifu to make sure that hawatakuwa na shida lolote. Tunawashukuru sana wazazi wa area wa boma hili, tumekuja pamoja na wazazi wale wengine, shosho na guka wa hii boma, majirani na watu wote. Asanteni sana kwa kushikilia hii familia. Hii ni baraka kubwa. Na hata mimi sijai sikia kitu kama hiyo tena. Tumesikia watoto wawili, watatu, lakini watoto wanne sijawasikia. Tumesema ya kwamba hao watoto tuendelee kuwashikilia. Tunajua hata kulea mtoto mmoja ni shida, ni ngumu. Lakini huyu mama amelea watoto wanne na tumefurahia sana, wako na afya na tutaendelea kumsaidia, tutaendelea kushikana na wengine ili hao watoto waendelee kukua. Nake President William Ruto nĩwakomana na President wa nthĩ ya Sudan, Salva Kiir, vala methĩwa maineenanĩsya maũndũ makonetye ũtandĩthya katĩ wa nthĩ ii syĩ ilĩ na maũndũ makonetye ũvĩndũku wa nzeve. Ruto nĩwaweta kana vena vata nthĩ sya ĩlembeta ya Africa ikakwatana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. I am also pleased to inform you that With these brief remarks, in our discussion, friends, brothers and sisters, I want to commend you, Your Excellency, for South Sudan signing the tripartite free trade agreement, which is aimed at promoting intra-African trade. As you know, Your Excellency, this instrument will connect our countries into a market of 27 countries. It will bring together COMESA, it will bring together EAC and SADC. And your signing into that agreement, which Kenya already signed, is a very welcome development. It speaks to the integration of our markets in the African continent. I must congratulate South Sudan for that step, which is very important to us, Mr. President. There was a meeting in Addis on the African Ministers for Environment this week, and we got a lot of feedback from your teams and from the rest of the continent. And I can confirm to you, Your Excellency, that the conference has been organized properly with input from across the continent. It is the first time that Africa is going to consolidate our position, our ideas, and our suggestions and proposals on how we think climate change is affecting us and what are the possible solutions going into the future. In our discussion, we recalled South Sudan and Kenya time-honored and strong bilateral relations and emphasized the need to coordinate our positions on regional and global issues. We agreed that these relations provide an avenue for our two countries to enhance mutual cooperation in areas of mutual interests. Na ĩndĩ livoti ĩsu ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina na ĩkavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ, Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Maũvoo maitũvikĩa vaa Mũtongoi FM meĩthĩa twĩyũmbanĩtye tũmalute matindie matũnĩ kwaku. Twĩna kĩthito, ũtonyi, na ũkũmbaũ ũla ũkwendeka kwanũa maũvoo kũla metha manĩkĩtwe. Wasya wa vilingi wa maũvoo wĩna wasya mũsanzamũku na mũkelemu, no kenda kũvikĩa onthe ala matolonganĩle mũtondonĩ wa ũmanthi. Na ĩndĩ kwĩ mbua, sua, na itulumo, na ũmũ wa ilovia, ĩtalũ ya Mũtongoi FM nĩyĩkũambũanga itulumo isu, kũkũetea maũvoo, meo na mĩthyomo. Twĩthĩane kĩla mũthenya o vaa Mũtongoi FM, ngĩũvuvĩa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbaitũ, ekai ũmũnthĩ tũneene ũvoo wa twana tũla tũsyawa tũtenavikĩa ĩvinda yoo ya ũsyawa. Na kĩla tũkwĩtha twĩthingĩlĩla nĩ ũndũ kana ku kaĩle ũsũvĩwa nĩ kana wĩethĩe nĩ keana ũndũ kaĩlĩte. Mwana asyawa tene ethĩawa na mathĩna nũndũ kũsyawa tene ti kawaida ya ũndũ Ngai wavangĩlĩĩlye mwana asyawe. Na nũndũ wa itumi isu, twana tũla twasyawa tene twĩthĩawa na special needs kana maũndũ me mwanya ala methĩawa maendeka. Kĩndũ kya mbee nĩ lĩu, na nthĩnĩ wa lĩu, tũla twemba kũthing'ĩlĩĩlya nĩ kana kana kaa mũno mũno kendaa ĩia ya inya, myei ya mbee thanthatũ ũndũ twĩsĩ. Na etha twambĩĩa complementary feeds, nĩsyaĩle kwĩkwa ũndũ syaĩlĩte, kaĩle ũnengwa malĩu onthe ala maĩlĩte nthĩnĩ wa mwĩĩ, ũndũ tũnaweta ĩvinda yĩngĩ, carbohydrates, proteins, na fat. Kĩla kĩngĩ kya twana tũũ nĩtwĩthĩawa na mathĩna ma mamutha. Na nĩ kana mathĩna wĩthĩe nĩmamanyĩkana tene, na mosiwa ĩtambya tene, twana tũũ nĩtwaĩle kwenda nthĩnĩ wa clinic kĩ mwanya kĩla tũkĩtaa kya ndakĩtalĩ mũnene wa syana. Kĩĩ kĩ kĩvathũkany'o na clinic kya nzanzo. Ĩtwonete twana twingĩ twitũ twasyawa twĩ tũini, twĩsyokaa clinic ona twanengwa appointment ya kwa clinic. Maendaa clinic kya nzanzo na twĩsya ũsyoka ĩngĩ sivitalĩ kũka kwona ndakĩtalĩ, twĩ na mathĩna, na wĩthĩa mathĩna amwe nĩ manene. Kwoou kana konthe kasyawa katavikĩsya ĩvinda ya ũsyawa nĩkaĩle kũatĩĩwa nĩ ndakĩtalĩ mũnene wa syana, nĩ kana kaisye wĩthĩa nũtonya kũamonta kana kũatĩĩa mwĩanĩle wa kana kaa, aisye mamutha mako, aisye kana ve syĩndũ iteanĩte ũndũ syaĩlĩte kwĩana, na nĩ kana ĩtambya yĩla yaĩlĩte yoswe mwana atanamba kũũmĩa mũno. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Ĩĩ, na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ tũisonga na mbee tũkunĩkĩle maũvoo makonetye ũkany'o mũvyũ nĩwaumw'a kwa ene nthĩ ala methĩĩtwe na mĩtuo ya kũthamba silanganĩ wa Kaumbuthu, ũla wĩ vakuvĩ na kĩwanza kya Machakos Golf Club, nũndũ wa andũ ala methĩĩtwe mayasya mathayũ silanganĩ ũsu. Ũkũlyo ũũ kana ũkany'o ũũ nĩ kuma kũla kwĩ we ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, ũla ĩngĩ waelesya kana silikalĩ yake nĩkwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma silanga ũsu kwa kwĩkĩĩa wiio. Ũũ wĩũka ĩvindanĩ yĩla ĩseso ya kũmantha mwĩĩ wa mũndũũme ũmwe ũla ũnathambĩaa silanganĩ ũsu na aemeleelwa yelikile kwĩthĩwa yĩ mũthenyanĩ wa Wakatatũ kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Daniel Mwongela. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ndaneena kavindanĩ kala watambũka silanganĩ wa Kaumbuthu. Nĩwaelesya kana silikalĩ yake kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ nĩkwĩkĩa wiio silanganĩ ũũ nĩ kenda kũvathana ene nthĩ na mũisyo wa kũtiwa nĩ mathayũ mavinda ala meũthambĩa silanganĩ ũũ. Kwa familia ninawaambia pole, na watu wangu wa Machakos hapa ninawaambia sasa, kutoka leo mimi sitaki kuona mtu karibu na hii dam ama anakuja kuogea kwa hii dam, kwa sababu ukishikwa hapa ukiogea hapa ndani, ujue sasa umevunja sheria. Tunaelewana? Vile tutafanya, tutaweka fence kwa hii dam, na tumechukua kama emergency, tuta fence, tuwawekee maji pale nje, maji mnaweza kuchota ya kuosha nguo, ya kuosha magari, na hata pia tuweke ile inaitwa trough, mahali ng'ombe wanaweza kukunywia maji. Tukifanya hivyo, sasa sioni haja ya mtu akuje aingie kwa damu. Kwa hivyo tusikizane tu vizuri, ni fence dam na niwatolee maji nje ya damu, ndio mnaweza kupata maji ya kuoga. Hapo ni sawa? Nake Principal Chief wa Masakũ ndakũlya ene nthĩ mamona mũtuo ũsu wa kũthambĩa silanganĩ ũũ, nũndũ kũvikĩa vu andũ kauta nĩmaminĩte kwasya thayũ kumana na mũtuo ũsu wa ũthambĩa silanganĩ ũũ wa Kaumbuthu. Ya, kĩla kĩvo ngavana nĩwaumya mwĩao kana vaa vaikambĩle kũka kwĩkalwa nĩ mũndũ o na ũmwe, nũkwosa ĩtambya ya kwiĩĩa silanga ĩno, na ndaseũvĩsya andũ vandũ va kũthambĩa, na va kũvũĩa ngũa, na va kũnyw'ĩĩa indo kĩw'ũ, nũndũ silanga ĩno nĩyĩthĩĩtwe na mbanga mbingĩ sya andũ kũka kũlika vaa kĩw'ũnĩ kĩĩ. Ũũ nĩ mwĩĩtu-a-inyia wa mwanake ũla ũnaemeleilwe nĩ kĩw'ũ na atiwa nĩ thayũ. Ĩso ĩyo kwakya nĩngwatie habari kana nũnathanũkie kĩaonĩ na aũmĩa, na nenda kũka kũmanya kana nũnaũmĩie vandũ ũndũ nĩmũtwae sivitalĩ. Lakini ũla ũnangeleasya, anangeleasya oou nĩ kana ndikaelewe nĩ kyaũ kĩla kĩendee. Kwoou yĩla nĩnaumie mũsyĩ na nooka town, nĩnamũmanthie na nakũlya mabeshte make ala ũtindaa namo, mambĩa mayĩsĩ vala ũĩ. Kwoou nyie nenũka. Ĩla nĩnenũkie, ũmũnthĩ ũũ kwakya, ve kĩveti kĩla kyũkie na kyandavya kyambĩa, my brother nũlikile ndianĩ ya Kaumbuthũ. Na o vau kwa vau noosa mota na nooka mbaka vava. Ĩla nũkie nĩnĩthĩie o maendee na kũmũmantha, na mbikĩa vu mainesa kũmũkwata. Ĩseso ya kũmantha mwĩĩ ũsu yĩvanĩĩwe kũendeewa kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, vala mũvĩa wa kũkitana na mbanga sya mĩtũkĩ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ ũkwatene na maovisaa ma ũseseei o ũndũ ũmwe na ene nthĩ kũmantha mwĩĩ ũsu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kaumbuthũ, ĩtina wa kĩwanza kya Machakos Golf Club, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Tũsonge na mbee tũkunĩkĩle maũvoo makonetye mathaũ, vala makochi 30 nĩmanengiwe certificate sya CAFD. Ũũ wĩũkaa ĩtina wa kĩsomo kĩla meinengetwe kũya ngalĩkonĩ ya Embakasi ya katĩ. Sawa. Vijana wabaki, vijana wabaki. The only way that you can be able to empower these young men and women is through coaching. We have done four classrooms. Last time we did 30 referees and 30 coaches, football, and also 15 basketball and coaches and 15 referee basketball. And now this year we have done 30 now coaches, and this one provides direct employment because from now they are going to coach to maybe private school, hizi shule tuko nazo, and also in the league, the league that is being supervised by FKF, and that provides employment to the young people. Kayole was really very bad. We were hearing about a youth being killed by police, policeman being killed by a youth, or a resident being killed by an illegal gang member. But since we started this supporting the sports, you can see the crime has really gone down. The federation has already set some requirements in terms of which qualification you need to coach a Premier League team, and it's a CAF B. Now going down to the lower tiers, we are going to cap so that we lock out anyone who didn't attend a class or doesn't have a certificate. So the main reason we are training coaches, because we are almost capping in terms of making sure anyone who will be handling a team participating in the FKF leagues must have or must be certified by the federation. Story itakuja nini? Na ĩndĩ alũsi nĩvĩndũkie na yatw'ĩka kĩĩo kũya ngalĩkonĩ sya Ruiru kauntinĩ ya Kiambu, ĩtina wa mũtwawa vamwe na aka angĩ ana na kana kamwe kũvota ĩtanginĩ ya nthĩ kavindanĩ kala maendee kwĩthĩwa maisũnga na kũtanĩa alũsi. So is this a rental house ama ni? Wazee walibaki nje, wanawake ndio wanaendanga waimbie, wapewe nini, msichana. Sasa sisi ndio tulisikia watu wakipiga nduru, tukashindwa ni nini inaendelea, ndio tukaingilia, tukapata ni hiyo mambo imetendeka. Nimekuwa kwa pilikapilika zangu, nikasikia kuna watu wameanguka kwa shimo ya storage tank ya maji. Ndio nikafika pale, kufika pale nikapata watu wakiwa ndani wakiendelea na uokoaji. Venye tulifika pale, tukajaribu kuokoa, maji ikakuwa mingi, tukaanza kuchota na ndoo, tukapunguza mpaka venye ilipungua, nikashuka ndani. Nilitoa mama mmoja kama amekufa na mtoto. Huyu msichana alikuwa achukuliwe ili aende apeanwe kwa bwana yake. Ikawa kuna watu ambao walikuja pale ndani kuchukua msichana wakiwa wamefurahia, na kukawa kuna septic ilikuwa mahali pale. Ni kishimo. Wale watu ambao walikuwa wamekuja pale kusherekea ili watoe msichana ndani ya nyumba kwa furaha, wakawa wako na uzito. Ni kama hapo mahali hapakuwa pametengenezwa vizuri na kukabomoka, wakaanguka ndani watu 20. Nasikia kuna watu hapo sijaona, lakini nasikia kuna watu nne ambao wako hali mahututi na kuna watu wawili wameaga. I would like to confirm that this morning we had an incident at around 11 a.m., whereby we had a group of people who are coming to pick the bride so that they can go and celebrate a wedding. It happened that as they entered this compound, they happened to step on top of the borehole which you have seen there. 17 of them were stepping on that, I mean the top cover of the borehole, and unfortunately it collapsed due to the weight. I want to confirm that out of that, we have confirmed that the total number of the ones who entered into the borehole were 17, and we have already lost six lives. It's so unfortunate, and I'm sending my condolences to the bereaved families. Among them, we have five females and one child who was aged 16 years. Nayo namba nene ya athooi nĩyaendeea ũkũsĩĩwa sokonĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni kyumwanĩ kĩĩ, ĩndĩ athooa kana mathooa ma syĩndũ kĩvathũkany'o mũno mbaa lĩu maitiala kwĩtha me ĩũlũ, vala amwe ma atandĩthya maineena maweta kana mainathoosya syĩndũ syoo ũndũ vaĩlĩte kumana na athooi kwĩthĩwa maiteta mathooa aa me ĩũlũ kana mathooa ma syĩndũ me ĩũlũ kwa syĩndũ kĩvathũkany'o. Livoti yumanĩtw'e nĩwe Ken Mũlinge. Amwe ma atandĩthya maineena nĩmaweta kumana na mathooa me ĩũlũ ma malĩu ta methĩwa na ĩvinda yũmũ kũta bidhaa syoo kũla kwĩ makastoma mũthenyanĩ ũũ wa soko. Maisha nĩmaendee na kwĩthĩwa me ĩũlũ mũno, especially kwa athoosya o na athooi. Ta yu ũmũnthĩ soko, andũ aingĩ nĩmaemiwe nĩ kũũa syĩndũ. Nĩmeũsyenda, lakini thooa nũmaemie. Thooa wa syĩndũ isu ndwĩ vandũ ũnatheeaa, wĩ ĩũlũ, na twĩ na challenge ta ithyĩ andũ ma biashara. Ũmũnthĩ twĩ na ata mũno twata, twĩ netha tũnata mũno twata average, na yĩ kĩvalũa kyũmũ kũ convince customer o kũlingana na last week ũndũ tũneekaa. Kĩu nĩkyo challenge kĩla twakwata. Ũkĩwa wa athooi na ũtiala kwĩthwa wĩ o ũũ maikonany'a kĩ na mathooa me ĩũlũ ma mauta ma ngalĩ ila sietaa malĩu aa sokonĩ ũũ wa Kibwezi. Amwe mailasimĩka kuma sokonĩ ũũ mataũĩte imwe wa bidhaa ila mekwenda. Neethĩa syĩndũ isu ivandie vyũ. Weethĩa ona yu yambidi nĩnũke ona ndakuĩte syĩndũ mbingĩ ta cabbage. Nĩũkĩte kũũa na silingi 50, lakini yambidi nĩsyoke nũndũ natamũkĩwa 100 kana 80. Ĩkovisi ĩla ĩthũku vyũ, ĩniini. Kũu market nĩyeemie vyũ vaa Kibwezi. Kĩĩ kĩkwatiwa kũendeea kwa kavinda kumana na mathooa ma mauta ala aingĩ nĩmo meũtũmĩka kũng'ithya malĩu kĩsionĩ kĩĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya thano kũtiala kwĩtha me ĩũlũ. Thano ũla wĩkwatiwa kũendeea mũvikĩa mweinĩ wa 10 mwakanĩ ũũ. Tene no tũthooaa ĩkovisi ya silingi 20, 25, 50 mwĩso. Thooa ũla tũnew'aa mwĩ mwingĩ vyũ naĩ 50. Ĩndĩ yu ĩkovisi mwĩso vyũ thooa nĩ silingi 80 kwa mũndũ wa kũta. Na yu wathooa naku ũkũkota, ũtũka kũũngama 100. Ũtĩthĩa customer syĩna nĩsyũkũmĩwa mũno na itiũya nesa. Na nũndũ wa kwĩtha meũtesawa vinya matinoka, kĩla ũmũnthĩ kyaĩwa mũno nĩ customers nĩ greens, kunde, mchicha na spinach na sukuma. Isu nĩsyeethĩwa syĩ na thooa nesa, customers nĩsyaya. Vilingi ndũnyũ kuma Kibwezi kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.